Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳҳәынҭқарра аргылараҿы, арӷәӷәараҿы, ҳдемографиа аҭагылазаашьа аиӷьтәраҿы Аԥсны анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рыргьежьра даара акыр шаҵанакуа. Уи аус аҿы раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа ҟаҵан 70-тәи ашықәсқәа раан. Раԥхьаӡа зыԥсадгьыл иаҭааны избаз дреиуан Омар Беигәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ирацәаҩын зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра иақәызкыз ҳџьынџьуаа. Нхара ҳәа иааз рҟынтәи зегьыҵәҟьа аанымхазаргьы, имаҷҩым иахьа аҭаацәарақәа аԥҵаны зыԥсадгьыл иазааԥсо. 20 шықәса рыҩныҵҟагьы имаҷым зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз. Иҟаҵатәузеи урҭ рхыԥхьаӡара ацҵаразы? Ажәакала, иахьатәи ҳдырраҭара атема иахьӡуп «Ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаидызкыло апроектқәеи аинициативақәеи». Абри атема ҳалацәажәарц азыҳәан ааԥхьара раҳҭеит асасцәа. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Дмитри Гәымба, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аиҳабы Сонер Гогәуа, иара убасгьы аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы Диана Шамба. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Вадим, нас аԥхьатәи азҵаара шәара шәахь исҭиуеит, раԥхьаӡа иргыланы ишәыдысныҳәалоит, мышқәак раԥхьоуп ари амаҵура шәахагылеит, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, аха ари аус аҿы шәара, нас, иҿыцу уаҩӡам, атема бзианы ижәдыруеит. Абас программак ҳәа кыр ҩны иаԥҵаны ишәымоума, анаҩс ҳаԥхьа ишьҭоу, иаҳҳәап, хышықәса ирылагӡаны иҟаҳҵоит ҳәа иазгәаҭаны ишәымоу? Иҭабуп даараӡа, раԥхьа инаргыланы шәиҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп ааԥхьара ахьсышәҭаз. Аиаша азыҳәан, мышки-ҩымши аусура ариаҟарагьы са сзыҳәангьы имариоу усӡам, азнык азыҳәан мышки-ҩымш рыла аус ахьууа еиҭоуҳәо иумоу игәаанагара шԥаҟоу ҳәа азҵаара исышәҭо ала, нас, ииашазар акәхап, сара исҳәаргьы, исҳәаратәы сыҟоуп, азингьы сымазар акәхап, нас, ари атема издыруа иҭҵааны исзымдыруазаргьы, ибзиаӡаны исзымдыруазаргьы, ну, хәыҷык, хәыҷынӡаргьы аџьабаа дызбалахьеит, нас, араион агәыла издыруа, идыруа, исзымдыруазаргьы, Гәылрыԥшь араион аус зуан, ахада ихаҭыԥуаҩс, нас Мархьыул ақыҭа ахадас сыҟан, уи ашьҭахь араион ахада ихаҭыԥуаҩ, уажәы аҵыхәтәаны актәи ихаҭыԥуаҩ аус зуан. Ҭоурыхла иаҳҳәозар, Мархьыул аус анызуазгьы, аамҭа иацтәи-жәацтәи сагәылаԥшуазар, сазхәыцуазаргьы, уброуп раԥхьатәи ашьаҿа анеиҿаҳкаауаз. Араион ахада рыбзоурала ажәлар иқәынхо реилкаара, араион аизара адепутатцәа рыбзоурала ҳлеицәажәаны раԥхьатәи шьаҿас иаҟаҳҵоз Мархьыул ақыҭаҿы адгьылқәа ашара ҳалагеит, ашара ҳанас, арепатриациа акомитет ҳаидҳәаланы, ҳџьынџьуаа ираҳҭо. Убри ҩышықәса, хышықәса рыла 279 ҭаацәареи ироуратә аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит, 279, 279, сызҿу уа 202 ҭаацәара Ҭырқәтәыла иоуп, Нхыҵ Кавказ 49, Сириа, Иорданиа, нас Баҭымаа ҳаԥсуа Аџьариа заҳҳәо уагьы, нас араион ахь саниарга, араион ахада идҵала. Вадим Саҭамыз, уи нас еилкаауп, бзианы ижәдыруеит. Аха шәаԥхьаҟа уажә нас иара акомитет шәанахагыла, анаҩс иазгәаҭаны ишәымои, шьаҿас раԥхьатәи шьаҿақәас иҟашәҵои? Раԥхьатәи ашьаҿа мышки-ҩымш рыла нас иахьагьы аусура сахьнеизгьы еидкыланы зегьы аҟәшақәа ҳрацәажәеит, аҩбатәи аплан, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәтәи ҳусура, иааиуа амшқәа рзыҳәан уи аҳәара аҭахума, са сымнеиргьы уа аколлектив еиҿкааны иҟан, аус зуаз зегьы профессионал аганахьала ирдыруан, акызаҵәык сара уажә саҭамыз хәыҷык сахьнеиуа, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аколлектив сахьнеиз, избан акәзар, хәыҷык исзымариахоит ҳәа сгәы иаанаго, дара абри ҩымш ианырбеит рзыҟаҵашьа, рыхшыҩ азцашьа, дара дараӡа иазыҟоу аколлективуп. Раԥхьатәи ашьаҿа, нас, аус ҳуеит, иаарласны аколлегиум иԥаҳгоит, иаарласны ҳлеидтәалан иҳамоу аԥҟарақәагьы шьҭыхны иацҵатәу, нас, алшарақәа иҳамоу иҭҵааны, иҭышәы аус адуланы аус ҳуарц ҳгәы иҭоуп. Уи ҳара аҩныҵҟа ҳҭаацәараҿы ашә ркны ҳусҳәарҭаҿы акәымкәа, ишаҳдыруа еиԥш, акомитетқәа ыҟоуп апарламент аҿы, афонд еиҿкаау Санур иахьа дызхагылоу, абарҭ ҳазегьы, нас, гәыла-хыла агәыбылра аазырԥшуа ажәлар ҳаидтәаланы ҳус мҩаԥаагаратә алшара аԥаҳҵароуп, убри мҩаԥаҳгароуп. Нас убас ҳазыҟаҵо. Еилкаауп, иҭабуп, шәахь иҵегь ҳахынҳәуеит. Абри азҵаара сымоуп, иарбан уадаҩроу, нас, раԥхьаӡа апроблемақәа рацәоуп, ҳәарада, ҳџьынџьуаа арахь зыԥсадгьыл ахь иаауа рҿаԥхьа иқәгылоу, аха зегь реиҳа ихадоу арбан? Сонер. Сара сымам уажәы. Уара ула ҳалаго. Хәлабзиақәа даҽазны. Ну, иашаҵәҟьаны уи репатриациа атема, нас, уи иахьатә абарҭ ашықәсқәа рыҩнуҵҟала ирацәаны иаҳҳәаз ауп, иаҳҭахыз аусуп. Уи аусура аганахьала иахьанӡа аҳәынҭқарра иҳамаз аиҳабырагьы ҳауаажәларгьы даара ирацәаны џьабаа ирбахьеит. Аха иахьагьы ҳаныхәаԥшуа, ҳара ҳажәлар ишырҭаху, ҳара ишаҳҭаху аҩыза арезультат иахьагьы ҳнапаҿы иҟаӡам. Уи нас зегьы-зегьы иаҳҳәоит. Иахьагьы џьара аизарак ҳаман ҳаицәажәон, шәаала игәаҳҭап, асыхәҭантәи ашықәсқәа рзыҳәан абри госкомитет, ҳәынҭқарра акомитетқәа рыҩнуҵҟала убас еиҳабы лассы-лассы изыԥсыхьоу госкомитет репатриациада уаҳа ҳәынҭқарратә комитет ыҟаӡам. Избан? Уи дара ирхы рзыҳәаноума, момо? Убрагьы алшара румҭар, ҳәынҭқарратә программа ҳәа абарҭ ашықәсқәа рыла иаҳҳәоз ирумҭар, даргьы ирымацара, комитет мацарагьы ари репатриациазан абарҭ проблемақәа зегьы ирзыбаӡом. Убри азыҳәан ҳара зегь раԥхьаӡа ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп ҳара иаҳҭаху. Иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра зегь раԥхьа иҳамоу игылоу азҵаарак убри репатриациа, убри ҳамоуп ҳәа иаҳҳәозар, убри ганахьала аусура иаҭахуп. Иахьазыҳәан иаԥырхагоузеи, ҳәынҭқарра аганахьала репатриациа программа ианаҳҵарц, убри ала аусура ҳалагарц. Избанзар, ҳара ҳахь шәахәаԥш. Иахьа џьара проблемак ҳамоуп, убри проблема азбаразы иара иахьа иҳамоу алшарақәа зегь рыла ҳалагоит, аха абрахь даҽа проблема иҿыцуеит. Арахь проблема диаспора аганахьала хазы проблемақәа ҳамоуп. Аусура аганахьала диаспорантә иааз ауаа хазы проблемак ҳамоуп. Арахь иааны анхара иалагаз ауаа хазы проблемақәак рымоуп. Макьана арахь, рыԥсадгьыл ахь ааигәа иаара ргәы иҭам, аха уахь аусура иаҭаху ҳауаажәлар иҟоуп. Убарҭ рзыҳәан ҳәынҭқарра программа иаҭахуп. Аха абри ԥыҭк ҳара аԥсуа менталитет убри азыҳәан ҳа иаԥырхагоуп ҳәа са сгәы иаанагоит, избанзар ари репатриациа азыҳәан саргьы ушьҭан 20 шықәса аахижьҭеи ԥышәарак сымоуп. Избанзар ҳахәаԥшып, ааигәагьы иҳамҳәози Шәача, абни зимние олимпиадқәагьы иахьааз Аԥсны аекономика азыҳәан шаҟа ацхыраара ианаҭозеи, абри апроект шаҟа ибзиоузеи ишаҳҳәаз, сара еилыскаар исҭахуп, Аԥсны аекономика азыҳәан абни зимние олимпиадқәагьы иахьоу Шәача акыр ианаҭама? Ҳаҽазыҟаҵаӡамызт. Абри иахьа репатриациа азыҳәангьы 20 шықәса ицахьеит, аха ҳәынҭқарра аганахьала, ҳауаажәлар рганахьала, диаспора аганахьала ҳара иаҳҭаху ицқьагьы ҳаздырӡом. Убри ианыҟамло, иахьатәи репатриациа фонд 140 миллион мааҭк акәым, 200 миллионгьы иҟалар, убри ала ҳара иаҳҭаху результат иоузом. Избанзар, абра апроблема ганкаҿы мацара акәӡам, абри аусура мацара акәӡам, абра адаптациа аҭахуп, ара пропаганда аганахьала проблема ыҟоуп. Ҳара диаспора ҩнуҵҟала иахьа даара дуӡӡаны проблема ҳамоуп. Убри ҳәынҭқар ганахьала, еиҳабыра аганахьала акыр дашьума? Акыр ирдыруама? Анализ арҵахьама? Ҭырқәтәыла инхо ҳаԥсуа ажәлар ҩнуҵҟала проблемақәа ҳамоуп. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа адыгьы ҳауаажәлар ҩнуҵҟала рыбжьара проблемақәак ыҟоуп. Убри ачмазаҩра бааԥсуп даараӡа. Са сзыҳәан диаспора ахәыҷы изоуп. Ахәыҷы ианаамҭаз ибзианы алеишәа ирышәҭар, алшарак рышәҭар, образованиак рышәҭар, ахәыҷы ибзиа иалцоит. Аха убри зегьы-зегьы ианаамҭаҿы инрышәымҭа, ахәыҷы бааԥсхоит. Диаспорақәа убри аҩыза ҟалоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Уи акы. Аҩбатәи, ҳара диаспора аганахьала зегь раԥхьаӡа, иашаҵәҟьаны ари государственный подход рымоу урысшәала, ҳәынҭқарратәи еилкаарак ицқьа ҳамазароуп. Изаҳҭахузеи ҳара репатриациа? Абарҭ убрантәи количество мацарагьы ауаа иааиаат абра 20 иаанхар шықәса ҳаҿуп, уажәыгьы иаҳзеилымкааӡац, репатриациа ззаҳҭаху, насгьы ҳџьынџьуаа ззаҳҭаху. Иаҳзеилкаазар, еилыскаар исҭахуп. Иахьа ҷыд Аԥсны аҳәынҭқарра ҳамоуп. Ус ами? Аиҳабыра ҳамоуп. Убри Министерство культура ааны, Ҭырқәтәылантәи иааны 20 шықәса убра иҟаз, акыр зылшо, аԥышәара измоу аӡәы аус иузар, иаԥырхагоума? Ҭырқәтәылеи ҳареи иахьа культура аганахьала апрограммақәа ҳамами? Иахьа Министерство аекономика ҩнуҵҟала, аекономикагьы акыр зылшо, акыр издыруа, аԥышәара измоу аӡәы аус иузар, иаԥырхагоума? Ҳара Урыстәыла аамышьҭахь Ҭырқәтәыла ҩбатәи аекономикатәи партнерс ҳамоуп, 200 миллион доллар ҳара ҳабжьара ахәаахәҭра ҳамоуп. Изаами абарҭ Ҭырқәтәылантәи иааз ҳауаажәлар иаҳа ирацәаны парламент аҿы, економика аҿы, инвестициа аҿы изаами? Нас, иашагьы шәасҳәоит, ааигәагьы Аԥсны аҳәынҭқарра хаданы совет аарцахьеит економикатәи проблемақәеи реформқәеи рзыҳәан. Ижәдыруеит, ус ами? 20-ҩык ауп убра. Министр аекономика инаркны, депутатцәа инаркны, Москватәи диаспора ҩнуҵҟала 15-ҩык ара предпринимательцәа ҳамоуп. Ҭырқәтәылантәи аӡәы убри дзаами? Сашәароуи, са еилыскаар исҭахуп, сара сиашамзар, акы исзеилымкаауазар, сара сашәа. Ҳара репатриантцәа убрахьынтәи иаауа, абри турецкий влияние, ислам, ари џьоукы ирҭахушәа, џьоукы иргәамԥхо, абри ацәажәарақәа иахьоу сара даара сгәы иалсуп. Репатриациа ҟаҵара ҳара ҳажәлар зегь раԥхьаӡа игылоу проблемоуп, џьоукы ирҭахызаргьы, ирҭахымзаргьы, абри ҳәынҭқарра цас ҳара ҳаныҟәароуп. Уи ада аԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳара адемографиа аганахьала 20 шықәса аамышьҭахь, 40 шықәса аамышьҭахь иҳахьуа иаҳдыруан, аха акымзарак ҟаҳҵаӡом. Ус акәзар, законла, парламент ганахьала, економика ганахьала иаҳа ашьазыҟаҵара иаҭахуп. Насгьы ушьҭан аамҭа иааит ҳәа са сгәы иаанагоит, абри Ҭырқәтәылантәи иаазгьы, Ҭырқәтәыла иҟоума, Сириа иҟоума, Европа иҟоума, ҳара ҳажәлар ракәы иҟоу, ҳаԥсацәоуп, алеишәала, ачеиџьыкала, зегь рыла ҳаԥсацәоуп. Арҭгьы ушьҭан амҩақәа раҳҭап, урҭгьы изын раҳҭап. Аԥсны аекономика ашьҭыхразы Москва иҟоу зегьы срыхәаԥшхьахьан, сашьцәа сҩызцәа роуп, диаспора. 500 000 аԥсуа иахьа Ҭырқәтәыла абарҭ рыла аусура иаҭахӡами аекономика аганахьала? Убрантәи инвестициа иаазоума, шәгәы иаанагома? Сара иахьа аҭак ажәлар раԥхьа исҳәоит, убрантәи иарбан направление аекономикаҿы ишәҭаху, Ҭырқәтәылантәи бизнесменцәа ҳаҭқәа сара Аԥсныҟа иаазгоит. Ҳаиқәшәама ҳара? Ааигәа делегациа ааит Ҭырқәтәылантәи. Даара ибзианы проектқәак рыман, миллион долларк иаԥсоу. Граница ааигәара џьара аҭыԥқәак ирҭахын, адгьыл ирҭахын, ахәаахәҭра центр иаадыртырц азыҳәан. Адгьыл иаҳзымшьааит Аԥсны. Нас иахьа ҳара аекономика рзыҳәан адгьыл ҳамамзар, закәан ҳамамзар, страхование ҳамамзар, Ҭырқәтәылантәи иаауа ҳауаа иахьанӡагьы аусура ираҳҭо, раҳамҭо, еиҳабырахь иҳашьҭоу, иаҳмышьҭоу, убри иаҳзымдыруазар, бара ибҳәаз ауп, 20 шықәса аахижьҭеи аусура ҳаҿуп, аха иаҳҭаху результат ҳамаӡам. Избан? Абри программ ҵасла иҟаҳҵаӡом. Аԥхьан шәымҳәеи, ҳара иҳамои программа 3 шықәса ҩнуҵҟала иҟаҳҵашьа, 5 шықәса ҩнуҵҟала иҟаҳҵашьа, 20 шықәса ҩнуҵҟала иҟаҳҵашьа, абарҭ зегьы ҳара ҳамазароуп. 20 шықәса ауаҩы изан ашықәс ирацәоуп, аха ҳәынҭқар изан 20 шықәса иахьа уаҵәы иҩызоуп. Убри аганахьала иахьагьы сара ҳаҽазыҟаҵаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи иаарласнгьы Аԥсны аҳәынҭқарра хадараҿы абри ааигәа аекономика аганахьала асовет ишаарҵаз еиԥш, совет ҟаҵаны, Ҭырқәтәылантәи иааз, комитет репатриациа, депутатцәа, зегьы-зегьы ҳаидгыланы, абри репатриациа аганахьала иаҳҭаху, иаркьаҿны аамҭазы 5 шықәсала, 20 шықәсала ҳазхәыцны, ҳәынҭқарратә программа ҟаҳҵароуп. Убри программа ҩнуҵҟала ҳазыҟалоит економика, инвестициа, образование, адаптациа, пропаганда, зегьы-зегьы убра иадҳәалазаауеит, ҳазхәыцуазароуп. Убри аҩыза ҳәынҭқарра аилкаарала ҳазныҟәар, иаҳагьы аусқәа имариахоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Иҭабуп, иҭабуп. Дима, угәаанагара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иҭабуп. Ара Сонер инарҭбааны далацәажәеит. Сонер иаамышьҭахь иуадаҩуп ацәажәара. Сонер иаамышьҭахь ушьҭа Ҭырқәтәыла инаркны Аԥснынӡа апроблемақәа зегьы дагьрылацәажәеит. Ииҳәаз зегьы сақәшаҳаҭуп, акык-ҩбак рыда абри аислам ҳацәшәаны, абри Аԥсынтәыла, убри уҩыза сара агәаанагара сара ара Аԥсныгьы избаӡом. Ҳарҭ иҟаҳҵаз акәымкәа, иҟаҳамҵац ауп ҳгәы иалоу, убри аҟынтә ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рацәоуп. Абра шәаналагоз, Вадим Харазиа ишҟа шәхәы анаашәырхәыз, раԥхьа иара саналагозгьы исхашҭит, раԥхьа иргылан Хрис Родион-иԥа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, сара хаҭала ҳазымгьы иааԥсара азыҳәан, иашаҵәҟьаны иааԥсара рацәоуп. Анаҩс иахьа ҳазгәыӷуа Вадим Харазиа ақәҿиарақәа рацәаны изеиӷьаҳшьоит, ҳара уи аус аҿы ҳауаҩызоуп, ҳара зысҳәо адепутатцәа, адепутатцәа рызегьы ари азҿлымҳара, ари апроблема, ари азҵаара азҿлымҳара арҭоит. Абра зҵаараны Есма иқәбыргылеит, шьаҿас раԥхьа узлагои ҳәа. Ауаҩԥсы далагаратәы абра Сунер ишиҳәаз еиԥш, иара апрограмма ыҟазароуп. Иҟаиҵаша даннеи нахыс инапы злеику ибаратәы абри актәи усуп, аҩбатәи ус, ахԥатәи ҳәа. Ари апрограмма, ҳарҭ ушьа са сацәыԥхашьоит уи апрограмма, сара хышықәса ҵуеит шьа адепутатра шсыҟоу, абри хышықәса ҳарҭ иаҳҳәо, ҳарҭ зысҳәо ауаажәлар ҳазынгьы абри иалацәажәо ҳазынгьы иаҳҳәо апрограммоуп. Аха иахьа уажәраанӡа уи апрограмма уаҳа ҳара иаҳзыҟамҵаӡеит. Исгәалашәоит, шықәсык раԥхьа абри Христ Родион-иԥа убасҟан абра акы еиҿыркаауан иалаган, аха уи нас аҵыхәтәанынӡа изымнеиӡеит. Иаԥырхагоу аҭҵаара акәхап. Абри, Сунер ишуҳәаз еиԥш, абас ахы еилакны ҳара иҳамоуп иахьа аҳәынҭқарра ахадаҿы астратегиатә усқәа ҭызҵаауа Олег Нестор-иԥа Дамениа дызхагылоу. Иауазеи иара убри дҵаны убарҭ ирыдҵазар, нас, ишуҳәаз еиԥш, иҵегьы, нас, Ҭырқәтәылантәиума, Арыстәылоума ҳашьцәа зегьы ахшыҩ еилаҵаны, аҩыза программак еиҿкааны. Ҳазегьы ҳаидгыланы иаҳзаамҵо. Уи аиҿкаара баша гәаҳәараӡам. Ари аконституциатә закон аҿы, 15-тәи ахәҭаҷаҿ иануп, абри аҩыза апрограмма еиҿкаатәуп ҳәа, иҟазароуп ҳәа. Нас ари апрограмма есышықәса, иара апрограмма иацхраауа апрограмма хәыҷқәа шықәсыктәи аҳәынҭқарра ахада есышықәса инапы аҵаҩны иҟаиҵозароуп. Иахьа уажәраанӡа уи аҩыза аҭагылазаашьа сара иҟоуп ҳәа исмаҳац, егьыҟамлац. Сара уи аӡә ԥшәмныҳәа исҭоит ҳәа акәӡам, иара ҟаҵатәуп, иахьа аума, Нас уи знапы ианыз ара акәда, уи ҟазҵода аӡәы хаҭала? Ари азакәан апарламент ирыдыркылоит. Аамышьҭахь аус назыгӡо аҳәынҭқарра ахадара иҟоу убри русуп, аминистрцәа реилазаара убарҭ ишьақәдыргылароуп абри апрограмма, уи рнапаҿоуп ихыҟоу. Убырҭ, Амала саҭамыз зегь раԥхьаӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ахадара. Урҭ ирҳәазароуп, урҭ ианырҵазароуп, мамзар уи сара сымацара, Дима мацара иҳәеит, уи акыр иалҵӡом. Аҳәынҭқарратә политиказароуп. Сара иҳадҳкылеит, нас есышықәса иҳадҳкылоит абиуџьет. Арепатриациа афонд абиуџьет аиҳара рызегьы зызку аргылароуп. Иахьа арепатриациа абиуџьет, арепатриациа акомитет аргыларатә кампаниашәа абасоуп еиҳарак, избанда абри аҳарџь рызегьы еиҳарак убрахь ицоит. Абарҭ нас шьымҭанк хәлаанӡа нас ак дыргылароуп, ак рыԥшаароуп, ак ҟарҵароуп, абри сцоит. Сынтәа угәы иахәаша. Уи сырҽԥныҳәаӡам, са схала исыдыскылоз уи азыҳәан сыбжьы сҭиуеит, аха уи апрограмма ҳамам азыҳәан сынтәа ус, сынтәа ус ҳәа убас ҳцоит. Сынтәа еиҳа схәыҷык сгәы иахәа 7 миллионк аидеологиа ашҟа иархоуп. Иахьаҟара, абра Сунер иҳәан еиԥш, иахьаҟара Ҭырқәтәыла аус ахууша ыҟаӡам. Ҭырқәтәыла иахьа хаҭарнак даауп. Хаҭарнак, аҷкәын бзиа, ҳаҭыр змоу, уа пату иқәуп, сара ихынӡызбо, сара Ҭырқәтәыла уи хаҭарнакс днеижьҭеи ҩынтәык хынтәык сцахьеит. Ааи, Инар Гыцба, ҳаҭыр иқәуп иҩыза ҷкәын иареи, ибзианы аус иазнеиуеит, иазхәыцыр хәыцшьагьы бзиоуп, иԥшӡоуп. Аха убрагьы дара ирымазароуп ҳәа ус агәаанагара ыҟоуп, ус егьиашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убра иҟазароуп ихаҭыԥуаҩ, абри аекономика азыҳәан ихаҭыԥуаҩ. Убра дыҟазароуп акультура азыҳәан ихаҭыԥуаҩ. Убас абри уажәы Аԥсны иҟоуҵалак аурых, нас аԥсабара бзиоуп, Урыстәылеи ҳареи аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьоуп. Абра ааглыхратә уҭахума, иуҭаху, иҭужьыр иҟамло ҳәа егьыҟаӡам, убарҭ рызегьы аус ауратәы, убраантәи аус иадгылаша ауаа рацәоуп. Сара уажәы ааигәа сыҟаны, аҷкәын дыԥсуоуп, дааины, сара амшын иадҳәало аусқәа рҿы аус зуеит, иҳәеит, сара сыспециалиступ, иҳәеит, џьаракыр Аԥсны саҭахума, саҭахызар, иҳәеит, сара убри аус зуеит ҳәа. Ҳарҭ ҳхәыцшьала абрахь иаат, иаан абра инхаат, иаан абра инхаат, ус имариаӡам, ус иауӡом. Нас дальше? Ус иауӡом. Иааит, ицап. Ара уи Швеицариа еиԥш аԥсҭазаара ҳамазар, ргәы блуеит, аха ара иааины уаагьы, уигьы рыԥсадгьылуп, уаагьы рнышәынҭрақәа ыҟоуп, ус икажьны имариаӡам ус. Аха абрахь иааратәы аидеологиа бзиа аҭахуп, аусура бзиа аҭахуп, аидгылара аҭахуп. Абри ҳара иҳастратегианы ҳазхәыцроуп, аҳәынҭқарратә стратегианы ҳазхәыцроуп. Нас иаҳа иманшәалахоит ҳәа убас агәаанагара сымоуп. Диана, нас, информациак аҳасабала исҳәоит, Диана аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡатәи журналист, нас, ажурналистцәа ргәыԥ далахәны Ҭырқәтәыла шәцон адырраҭара, аигәныҩра ахьӡын убри адырраҭара, ҳџьынџьуаа ирызкны адырраҭара ҟалҵон. Да. Гәаанагара. Нас, иахьа ҳазлацәажәо азҵаара зегьы ҳгәы иҭыхо зҵаароуп, ҳәарада, амҩақәагьы рацәаны иазылхуп, аха макьана зегьы алҵшәа бзиа ҟаларатә еиԥш аҭагылазаашьа ҳбаӡом. Сгәы иаанагоит, ну, сара сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа ахырҩа зыҭатәу асоциалтә программақәа роуп. Ауаҩы дахьааиуа, инхара-инҵыра, иара дшазыҟаҵо, ҳара ҳашԥазыҟаҵо, дара шԥазыҟаҵо, бызҵаара сацәхьаҵыргьы сҭахӡам, раԥхьаӡа акәны сара ажурналист раԥхьагьы Ҭырқәтәыла сыҟан, раԥхьаӡатәи акурсқәа аԥсуа бызшәа аҵара аиҿкаара азыҳәан аибашьра ашьҭахь. Исҳәар сҭахуп, усҟан иҟаз Аԥсны азы аинтерес, агәыблара иахьа иаҳбаӡом, иаҳа имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит абри аигәныҩрақәа. Иҟоуп, иаҳҳәап, са сгәаанагарала, ииашоуп, иахьатәи аамҭазы аинформациа иаҳа ирацәоуп, аиҭанеиааира иаҳа ирацәоуп, иҟалап, усҟантәи аамҭазы абри аинформациа ыҟаӡамызт иахьа ишҳамоу еиԥш, даргьы даараӡа ргәы ахьыблон, иазгәырҩон, иазгәныҩуан Аԥсны, знык ҳнеины иаҳбандаз, лакәк еиԥш акәын ишазыҟаз Аԥсны. Иахьатәи аамҭазы, нас, иааз рацәоуп, иаҳдыруеит ҳара, иааз рацәоуп, иаанхазгьы ԥыҭҩык иҟоуп, ара ахәыҷқәа зҳауеит, уи ҳара ҳзы даараӡа игәадуроуп, аха иҟоуп ирацәаны ихынҳәыз ара, ирҭахымкәан акәӡам ишыҟалаз убри азҵаара, иара аӡбашьа амҩақәа ҳақәымшәаӡеит, аекономика аҭагылазаашьа иахҟьама, аполитика иахҟьама, изыхҟьазаалакгьы, ишықәнагаз еиԥш амҩа иаҳзықәымҵаӡеит арҭ азҵаарақәа. Имариаӡам ауаҩы, ари ҳара еснагьгьы ҳхы-ҳгәаҿы иҟазароуп, абрахь ихынҳәуа ҳауаажәлар ахԥатәи, аԥшьбатәи абиԥароуп, абиԥароуп. Урҭ рабацәа, рабдуцәа, урҭ рабдуцәа роуп ицаз. Еснагьгьы иаҳдыруазароуп, ҳхаҿы иҟазароуп, ихынҳәуа ауаа даҽа культурак иааӡеит, даҽа ҳәынҭқаррак иааӡеит, даҽа рменталитетгьы маҷк аҽшаԥсаххьоу. Абри аба ҳара ҳаиԥш ишԥаҟаимҵо, ҳаиԥш дшԥамхәыцуа ҳәа убри ииашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Дара иаауа рганахьалагьы ара дара рабдуцәа, рабацәа ишеиҭарҳәаз еиԥш иҟаӡам, аԥсҭазаара аҽеиҭанакит. Аԥсҭазаара ахаҭа акәымкәа, иара ҳбызшәагьы аҽеиҭанакит. Сара исықәшәоит ирацәаны изҳәо, сара исҳәо еилышәкаауеит ибзианы, шәара ишәҳәо сара ибзианы исзеилкааӡом зҳәо ирацәоуп ус иҟоу. Избан акәзар, ара иҿиеит алитература, иҟалеит атермин ҿыцқәа, убри азыҳәан иахьа иаҭахуп абызшәа аҵара азҵаара даараӡа актуалра зҵоу зҵаараны иқәгылоуп. Зны-зынлагьы ус, сара снапы злаку абызшәа, абызшәа рҵара аганахьала исҳәар сҭахуп, ирацәаны абас ҳанеиҿанагало ыҟоуп, абри апрограммақәа раԥҵараҿы иҟазааит, абызшәа ҳара ишаҳҳәо еиԥш иаҳҵааит ҳәа ирацәаны агәаанагарақәа ҳаҳауеит, аха ҳара ираҭаҳкуа убриоуп, ҳара ҳаилибакааразоуми, ишаҳҭаху абызшәа ҳҵар, убри аҟнытәи Аԥсны абызшәа шҿиаз еиԥш ишҵар ҳҭахуп ҳҳәоит. Апрограммақәа ҳрылацәажәоит. Иахьа апрограммақәа иҟақәоу, иҟалахьоу маҷӡам. Иара арҵара аганахьалагьы имаҷӡам. Аха шаҟа ҳхы иаҳархәои убри апрограммақәа? Уи амала хазуп. Хазы. Ҳәынҭқарра программа уи акны иазароуп. Уи ҩнуҵҟала нас абызшәа, аекономика, адаптациа, уи зегьы. Иашоуп. Убри аҳәынҭқарратә программа иахьа уажәраанӡагьы иахыҟам, ҳара ҳзыҳәан даараӡа оумашәа иубаша ҭагылазаашьаны иҟоуп. Раԥхьа иргыланы азакәан шьаҭа амазароуп, арепатриант изку азакәан иҟоума убри ҳара ҳконституциаҿы, насгьы убри иаҳбо, иҳаҳауа, даргьы ҳаблаҿы иааиуа изыҟами иахьа? Арепатриантцәа агәра згоит инагӡаны ишырзымдыруа. Дара абри азакәан ыҟазар, азакәан ала дара азинқәа ирымоу закәызеи? Аиеи, аиеи. Ирдыруеит, аилыркаарагьы рымоуп, азакәангьы ыҟоуп. Насгьы исҳәарц исҭаху, абри арекламагьы бзианы иҟаӡам ҳара ҳҿы. Иубо, иуаҳауа иҟазароуп. Иара абри апрограммагьы ахьӡ ухаҿы иааиуа, ублаҿы иааиуа иҟазар, хьӡык амазар ҟалон. Архынҳәроума, аԥсадгьыл ахь амҩоума, аигәныҩроума, зегьы рыблаҿы иааиуа рекламаны, иара ара инхо ҳажәлар рзгьы иара закәу еилкааны, убас акы ҟаҵатәуп ҳәа агәаанагара сымоуп сара. Нас асоциалтә программақәа ҳәа сзалагаз, раԥхьаӡа ауаҩы данааиуа, иарбан уадаҩрақәа раԥхьа иԥыло ҳазхәыцып. Иара имаӡам аусура, ихыҵакырҭа, инхарҭа, ифо, ижәо, ихы дақәгәыӷуа, абас ауаҩы даауазароуп. Убри аҟнытәи иҟаҵатәуп убас еиԥш иҟоу апрограммақәа мчыбжьык иааны ицо акәымкәан. Хымз, фымз иҟаҵатәуп апрограмма. Ара инхо дара уантә иааз аԥсуаа рынхашьа, рынҵышьа дара еиқәыршәатәуп. Мчыбжьык иаауа, са сгәаныла, изныкымкәа срықәшәахьеит ас еиԥш иҟоу агәыԥқәа. Ирбои, Аԥсны аԥшӡарақәа рбоит, иара убас Аԥсны атәылауаҩра азыҳәан еиҳараӡакгьы атәылауаҩра ашәҟәы рырҭоит, атәылауаҩ ихоит, уи даараӡа акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, дарбанзаалак адунеи аҿы инхо аԥсуа имазароуп азин, ҳәарада, иара иԥсадгьыл аҿы дынхо, дынҵо иҟазаара, дахьыҟазаалакгьы. Уи аӡәгьы уи азыҳәан акы иҳәо ҟалашьа амаӡам. Аха дара анаауа, сара сгәаныла, иаҳа ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит ауаажәлари дареи реиԥылара, ара иуԥыло ауадаҩрақәа, аинтернет аусура иалагеит, 8 шықәса инаркноума, усоуп, ус сгәы иаанагоит, арепатриациа акомитет аҿынтәи асаит ыҟоуп, аха уи асаитгьы азхаӡом, иҭыжьлатәуп аброшиурақәа, ауаҩ иблаҿы иааиуа, рнапаҿы иаанаркыло, ирацәаны аинформациа рымазароуп. Иара убас иара абра инхо ауаагьы абызшәа рҵаанӡа, адаптациа ҟалаанӡа, дара рбызшәала аинформациа роулар иҟалои? Сааҭк иадамхаргьы. Зегьы-зегьы иҟаҵатәуп, излаҟаҳҵои? Мамоу, излаҟаҳҵои? Уи Вадим Харазиа абыржәы аусура далагеит. Ацхыраара иаҳамҭа, апарламент асабла, диаспора асабла, иашоуп, Ҭырқәтәылантәи асабла. Аригьы шықәсык аамышьҭахь Сонер, сара сгәаныла убас ауп ишыҟаҵатәу, арепатриациа иара акомитет ахала, уи ԥсыхәа змам акоуп. Ҳара 2%-к шәаны ҳаулафахәала убриала арепатриациа ҟалашьа, абри апроцессқәа амҩа рықәҵара иауӡом. Убри аҟнытәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа Аԥсны иҟоу, са имаҷны издыруеит абри арепатриациа аганахьала ацхыраарагьы ҟазҵо, аус адызуло. Зегьы иаҳҭахуп репатриациа, аха алыхрақәа раамышьҭахь иахашьҭуп. Нас, мамоу, ҳхашҭыр ҟалаӡом, ауаажәларратә еиҿкаарақәа алахәызароуп, аминистррақәа алахәызароуп, акультура аминистрра, аҵара аминистрра, уи хымԥада абарҭ зегьы аусеицура ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. 10, даҽак сҳәар сҭахуп, иабанӡа, 10 шықәса рзыҳәаны, 2010 шықәса рзыҳәаны Ҭырқәтәыла азин ҟалеит ашколқәа рҿы абызшәа адырҵара. Иахьагьы ҳамоуп уи азин, аха иабанӡа, ҳхы иаба, мамоу, уи здыруеит, ҳара ҳауп, сара хаҭала Альдона Ажьиԥҳаи ҳауп убри, убарҭ аӡӷабцәа азыҟаҵаны, Закариагьы изшьҭызгьы. Уи ҳәарада, урҭ здыруеит зегьы, аха сара исҳәо аҳәынҭқарратә школқәа рҿы даара иуадаҩуп абри азакәан ақәныҟәара. Уи курсқәак раҳасабалоуп абызшәаҵара шыҟоу. Уи азыҳәан ашәҟәгьы ҭҳажьит ҳара, Европатәи апрограмма иақәыршәаны, дара аҭырқәа школқәа, дара ишырҭахыз еиԥш, ашколқәа астандартқәа ирықәыршәаны, Иҳаҩит ашәҟәы, аԥхьатәи аетап иазкыз, арҵара иазкыз ҭырқә бызшәалагьы еиҭаган иҟаҳҵеит. Методикала ииашаны еиқәыршәоуп, арҵаразгьы иманшәалоуп. Аха макьаназы ашколқәа рҿы ахархәара маиуӡеит. Избан акәзар, агәыԥқәа реиҿкаара ҳәарада иуадаҩуп. Иааигәа-сигәа инхо аԥсуаа 10-ҩык школк аҿы реизгарагьы мариаӡам Ҭырқәтәыла. 10-ҩык еизугар азин ыҟоуп аԥсшәа аҵара. Маҭәарк аҳасабала ашкол аҿы уи даараӡа ибзиоуп ҳәа иуԥхьаӡар ҟалоит. Са издыруеит аԥахьа ишыҟаз Ҭырқәтәыла, иахьа ари уазин даараӡа ибзиоуп. Ҭабуп, Диана. Владимир, сизарҭахын. Асоциалтә программа ҳәа шәызлацәажәоз нас, сара агәра шәсыргоит ҳәа акәӡам изысҳәо, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, ари аефир аамҭа шҳамоу ала зегьы алацәажәара салагар, хәыҷык ацифрақәа аамҭақәагьы схаӡом, аха уи ҳәара аҭахума нас, иаҳа-иаҳагьы иацлоит уи. Уахатәи ҳдырраҭара издыруеит сара даара ибзианы Ҭырқәтәылагьы ишахәаԥшуа. Ишиашоу, хымԥадагьы иахәаԥшуеит. Сара раԥхьа инаргыланы, Сунар ииҳәазгьы, нас шьаҿас имҩаԥуго, азҵаара узлацәажәоз азакәан Хьрыԥс Родион-иԥа иаан аус адырулон, уиаҟара амҩа иахьымӡеит ҳәа. Иахьа абри ҩымш аҵыхәала иахьагьы ишьҭыхны убри азакәан аицәажәара иахьа, апрограммагьы шьҭыхны, аекспертә группа ҳазхәыцуеит, убри иуҳәаз ала, астратегиатә институт Олег Нестор-иԥа, насгьы аицәажәарақәа иахьаҵәҟьа имҩаԥаҳгахьаз аицәажәара Минкультура, Адгәыр Пата-иԥа, аҵараҟәша аминистр, аҿареи аспорти акомитетқәа рызегьы ацәажәара, аректор Алеко Алексеи-иԥа Гәырамиагьы уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ҳаиқәшәараны ҳауп, ҳәара аҭахыма, уи аус адаҳулоит, иҳалшо хәыҷы ала шәа шәахь ҳнеиуеит, афонд аҿгьы ҳнеиуеит, ҳҳәоу еиқәшәаны, нас, ус имҩаԥаҳгаратәы аусура ҳалагеит. Раԥхьа инаргыланы уи нас, аҩбатәи исҳәар исҭаху, 2%, 10%-к акәзаап, 100%-к акәзаап, сара раԥхьа инаргыланы иҟалеи ҳахь изцои ҳәа азҵаара анырҳәо, ҳәара аҭахума, саргьы нас знык-ҩынтәынгьы сцахьеит Ҭырқәтәыла, ацәажәарақәагьы мҩаԥаҳгеит, сара избаз ала уи ҳәара аҭахума, шәаала ҳәа имариазар акәхап аҳәа, раԥхьа аҳәаа ашьаҿа данахысуа, атаможниоума, абарҭ иқәгылоу аҷкәынцәа бзиала шәаабеит ҳәа рҳәаратәы, ԥсышәала ирԥыларатәы аҭагылазаашьа убра иаԥҵатәын. Шәабаҟаз уажәраанӡа, шәабаҟаз уажәраанӡа, ариаҟара шықәса ҵит, шәҳәынҭқарраҿ шәзымааит. Авиза абаҟоу ҳәа уиҿамгылароуп. Раԥхьа иааиз са сыԥсуоуп ҳәа иаауа, авиза убри аԥшьганы иҟоуп. Аҳәаа данахыҵуа сыԥсуоуп ҳәа игәы ӷьаҵәыӷьаҵәуа дануҿагыла, аԥсуаа ҳа ҳҿы данааи, иҳәынҭқарра идгьыл ишьапы анықәиргыла, раԥхьатәи азҵаара виза акәӡам иаҭаху. Уигьы ҟалахьеит. Иацы иҟан, жәацы иҟан ҳакәӡам са сызҿу. Егьараангьы изаҳҵәахуеи, ихынҳәны ицазгьы, иҵәыуан ицазгьы, нас ҵхыбжьон иаауеит абри асамолиот, аауеит, нас Оқәтай ишьҭалап, Сонер ишьҭалап, Хьрыԥс ишьҭалап, шәара шәышьҭалап, зегьы ирышьҭалап аҭелла. Убри иаҟәаҳхыр, аҩбатәи, дахьнеилазаалакгьы, џьармыкьоума, агәабзиарахь ахәшәтәырҭаҿоума, иара са сыздыруа, ГАИ аҵыхәала дахьааныркылаз, сыԥсуоуп ҳәа игәы ҭҳәааны уаҩы дануацәажәо, аԥсшәа узымдыруазшәа уааҳәны, уиҿымацәажәошәа, уара иупроблемоуп, уара аурысшәа узымдыруазар, иҵа ҳәагьы зҳәогьы ыҟоуп, иахьагьы иҟоуп, иацгьы иҟан. Абри арыцҳара дууп, сара ижәла сҳәома, еицырдыруа Аԥсны, сибан ус иҳәеит, Вадим, сара Аԥсны сықәҵозар, сара АГАИ аҵыхәала сықәҵоит ҳәа сеиҳәеит. Уи хышықәса раԥхьала, нас иахәҭазгьы, иахьагьы ус иуӡом, уи нас дыԥшааны иахәҭазгьы аминистр дахаҵгылеит, усҟантәи аминистр. Сара ари зысҳәо зегьы агәоуп иаҭаху, агәыбылроуп иаҭаху. Ари ҳа ҳрыхәаԥшуа, уара уҭырқәоуп, уара дабаанагеи, ҳхәы ифозшәа ҳгәы ианабоит, аха ҳара убри аҟынӡа аҭагылазаашьа ҳнеит, хәыҷык исҳәо гәыбӷан сышәымҭан, аха ҳара иахьа уажәраанӡа ҳбызшәагьы, Анцәа иҳаҭәеишьазар абра анхара, адунеи ажәларқәа ииаӡаахьеит, аимпериа дуқәа ииаӡахьеит, убас ҳазхәыцып, ҳара ҳанаџьалбеит, ҳхыԥхьаӡара абри арааны, ҳбызшәа иахыԥхьаӡалоуп, актәи аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит иара. Ацәгьара ицәгьоу бызшәоуп, ицәгьоу бызшәоуп ҳәа. Еицәоу иҟалаз уажәы ЮНЕСКО асиақәа имҩаԥырго, ииаӡаауа 30 шықәса бызшәа наганы асиа ҳаргьы, уара, ҳара Анцәа иҳаҭәеишьаз, аиаша азыҳәан, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп ҳҳәо еиқәшәаны, ҳааҳәны, бзиала шәаабеит ҳҳәаратәы, жәла-жәлала иҟаҵаны, аҳәынҭқарра ихада дахаҵгыланы акомитетума, ари акомитет иқәыжьны, ари аҳәынҭқарра иӡбахә ахада акәымкәа, ажәлар зегьы еилаҳкаароуп раԥхьа инаргыланы. Уаҳа убри аҟынӡа ҳнеир ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳаиаӡаауеит. Сара убас сгәы иаанагоит. Ҳалагап аусура иаԥырхагоу. Ҳалагап. Дима иҳәар иҭахын, нас уи ԥсыхәа амаӡам. 2 минуҭк умоуп. Инҵәеит ҳдырраҭара. Абас 40 минуҭ нҭыԥқәа ицеит. Даҽа 40 ацҳҵар иалоит. Уи даҽазны ҳаизоит, агәра шәсыргоит ари атемазы. Иашаҵәҟьаны сумак салалом, ари апроблема ҳаԥсуара ҳамаҷхароуп. Ҭырқәтәыла уи азыҳәан иаҳа аԥсуара еиқәырханы, аизыҟазаашьа иаҳа иԥшӡоуп, уи азыҳәан аӡәгьы гәыбӷан ҟаимҵааит, Ҭырқәтәыла иаҳа иԥшӡаны иахьа иныҟәаргоит. Ара уажәы Вадим ииҳәаз апроблема, уи иашоуп, амала уи зегь ус иҟам, аха аӡәы заҵәык ԥсыуак убас иҳәар, даара игәархьшәашәоит. Аԥсны жәлар зегьы ирҳәазшәа убас игәархьшәашәоит, избанда сыԥсадгьыл ҳадгьежьын дахьааиз. Сара шықәсык аԥхьа, ҩышықәса раԥхьаҟа исгәалашәоит, Аҭар Михал-иԥа Хьециа далархәны аизара ыҟан акомитет аҿы, ҳџьынџьуаа ирҳәоз рпроблемақәа баша аиҭаҳәара хәыҷык акаӡа игылоуп, убасҟак Салахәын саргьы уа. Уалахәын, удыруа. Уи нас иаҳпроблемоуп, ииашаны ҳазлацәажәаша проблемоуп, ара аамҭа маҷуп лҳәеит, даара сгәы иалажәа абра, раԥхьатәи адырраҭара ҭызхыз ҳәа абас Есма абри бҳәеит. Иахьа агәыӷра, иахьа аԥсуа телехәаԥшраҿы агәыӷра ҳџьынџьуаа зыхәаԥшуаз, ушьҭа мызқәак заҟа мыз ҵуа сыздыруам, иаанкылоуп ҳәа убас рҳәоит. Уи даара гәалсроуп. Арҭ Ҭырқәтәыла иахәаԥшуеит ателехәаԥшра, аԥсуа телехәаԥшраҿы даара ирҭахуп ԥсыуала иахәаԥшратәы. Хымԥада. Ахәыҷқәа адҳартәалоит рҳәеит, мчыла иадҳартәалоит ирбаратәы рбызшәа, аурыс бызшәала, нас аҳәынҭқарратә бызшәаҿы иара азакәангьы инацныҟәаны даара имаҷзароуп, аҳәынҭқарратә бызшәала ирацәазароуп. Убри аҩыза адырраҭарақәа иҟоу Аԥсны ирацәазароуп, убри аҩыза агәыӷра иаҩызоу адырраҭарақәа даара ирацәаны Ҭырқәтәыла ирбалароуп, аинтернет ресурс лоума, Спутник лоума, убарҭ рызегьы иахәаԥшуп, уи ҳаидеологиоуп. Убас аус ҳуроуп аидеологиала, убасҟан иҳалҵшәа ҟалоит, аӡәы ҳаизԥшны иахьа даауеит ҳакәымкәа, ҳхала ҳарԥыланы аус утәуп, уахь ҳцароуп, уахь ҳароуп. Есма саабырццакын, исҳәар исҭахызгьы абри сзымҳәаӡеит. Елдима, иҭабуп, иҭабуп идуӡӡан, еилаҳкаароуп акы, нас, ҳара зегь ҳаидгыланы ари аус наҳагӡароуп, ҳаԥсадгьыл анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа рыда ԥсыхәа шҳамам зегьы иаҳдырлароуп, нас агәра шәсыргоит, ателехәаԥшра анапхгара иазгәаҭаны ирымоуп ҳџьынџьуаа ирызку адырраҭара ҿыц аԥырҵоит. Иҭабуп идуӡӡан, абзиараз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшра, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аефир ахь шәаасыԥхьоит, ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Бзиараз.